et ne nos inducas in tentationem, sed libera-nos a malo. a porta inferi, requiescant in pace. Amen. Domine exaudi orationem mea, Et oramos Deus adveniam. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. oremus. Deus, qui proprium est miserere semper et pace, te supplices exoramus, pro animem fabulorum tuorum, quam de hoc saeculo migrare iussisti, ut non tradas eos in manus inimici, neque oblivis caris infine, sed iubeas eas a sanctis angelis susciti, et ad patriam paradisi perduci, ut quia in te speraverunt et credidunt, non penas inferni sustineant, sed gaudia eterna possideant. Per Christum Dominum nostrum,